Muaj zib kawg na cov phooj ywg na, nej saib na, no muaj zib kawg li na. Ib pliag kuv peb muab rau nej noj, tsis yog peb muab noj rau nej saib, muab toj nqeeb na. Muab lub pheej lab, lub pheej lab li tawg lawm. Ib xub loj kawg nkaus li na. Koj nqa khiav khiav no. Tuag tso koj khiav rov qab los puas yog? Nyob teb kaum muab riam hlais hlais vaj vwm. Nqa kiag lub no khiav xwb tiag, tsis pliav mus toj nqeeb na. Koj muab riam rau sob. Rab riam nrhiav na. Nyob tias zaub nyuj na. Ua tib nas dawb paug na. Ua, nej saib qab kawg li tiag. Koj muab ib daim zoo kom tus lam koj sau nws li. Koj muab yim tib nas mus nas tiag muab tsis tau lawm. Twb tau peb tug os. Txawm hauj. Mus qhov muag zoo zoo li los yuav plev lawm. Plev, plev kuv, plev, ob plev. Nws kuas hab mog koj. Plev, plev kuv lawm. Pob tw soj. Koj xyov puas pom rab vaj? Koj xyov puas pom rab vaj? Rab vaj? Rab vaj dab tsi? Rab vaj mus na. Plev muag koj mus. Twb yuav plev plhu xwb lawm. Tej thawj ne. Koj tso kho li nws yuav coob coob. Koj mam muab riam hlais, ib tsam tuav yog muab riam hlais. Ua coob kawg li. Tsaus zaum nplua kom vaib puv tas ua si. Tau kuv tias tas nws los ntsauv tib ko kawg nyob no xwb tiag. Vaib nyob tag tag mas no vaib tsis pom. Yog pom kwv dej nws paub. Kwv dej thiab. Kwv dej, no mus hauv paj no. Tib tsis muaj paj no. Pleb koj na, pleb tsuag tsuag. Muaj tsuag tsuag thiab. Ua. Ho maj ho, tsis yog muab lus. Ces tsis muaj loo tes, muaj loo tes kuj tsis hlo loo tes hlais thiab na tus twg. Mus toj nqeeb cov kwv tij phooj ywg na. Tam no ntshe yuav tau noj lawm xwb tiag lauj. Ua plev xwb tiag. Ua plev qhov no, plev kawg thiab. Plev tsis tau kuv li. Ua, nas mas daj ziam xwb. Yuav tau coj khiav xwb tiag lauj. No no ces noj qab xwb tiag lauj. Laus nyob phab nraud. Muaj nqis hab. Tau no qab kawg, muaj zib kawg. Ua tib nas muaj zib kawg nkaus li. Noj na, qab kawg na. Peb nyuam qhuav muab tau noj no na. Muab daim no tuav tau tso mam noj cov zib na. Noj xwb. Cov no cov zib kawg na, cov no cov nas me nyuam na, nas me nyuam nyob qhov no na. Qab kawg. Kom muaj cov lus no tsis qab, tsis qab. Cov no cov zib no nej saib, muaj zib ntau kawg nkaus li. Cov mov, no cov zib, qab qab zib os. Qab kawg. Muab ntim chum kab, ntim tau cov. Cov nrug na. Muab lub ntim tau hoo.